Үтүө киэһэнэн марафоммут бэһис хонуга дии, түөрт хонугу ааспыт нэдиэлэҕэ үөрэппит хайаабыппыт, оттон бу бүгүн бэһис хонукпутугар ити кыргыттары кытта сүбэлэһэн бараммыт соцсети үлэлииргэ диэммит, хайдах үлэлиэххэ сөбүй диэн ол ону кыратык оттон бэйэбит туохтан саҕалаабыппытын, хайдах үлэлээн барбыппытын уонна бу Мариялаах Надежда ити ТикТокка үлэлии уонна Надежда туоҕу хайыаха Маша ТикТокка үлэлии уонна Надежда ити видеоролик хайдах уһулары көрдөрүөхтээх этэ, ону билигин уже марафон иннинэ ити видео ыыппыт дии. Онтон бу биһиги буоллаҕына интернет-предприниматель диэн буоллахпына, бу билигин интернет-маҕаһыын аһынаммыт бэйэбитигэр интернет-маҕаһыыннаах буолар быһыытынан интернеккэ хайаан да үлэлии үөрэниэхтээхпит диэн менеджербит Туйаара инньэ диэн сүбэлээбитэ. Аан бастаан киирээппитин кытта сразу бу туохха академияҕа киирээппитин кытта дьон эн сирэйгин билбэт буоллаҕына, эйигин көрбөт буоллаҕына, эйигин батыспат. Онно эйиэхэ бу көрөн, эйигин көрөн, эйиэхэ итэҕэйэн кэннигиттэн батыһар дьоннор баар буолуохтаахтар. Оччоҕуна биирдэрэ бу маннык хайдаҕын үүнэҕин диэбитэ. Ол иһин буолан марафоннарга, улахан марафоннарга кыттаммыт бу видео уһуларга, видеоролик оҥорорго, хаартыскаҕа түһэр түһэргэ, туохха били видеороликтары хайдах монтажтыырга эҥин марафоҥҥа үөрэммиппит. Оттон ким төһөнү сатыырынан, ким төһөнү хайыы үөрэммитинэн билигин иһин бары сатыыбыт, үөрэнэ үөрэнэбит, онтон үөрэммиппит уонна оттон сатыы оҥоро оҥоро үөрэннэхпит дии буоланна арааһынай били приложениелары хачайдаан иһин. Оннук. Уонна оттон соцсетьтэргэ диэн соцсеть нөҥүө диэн кэлбит киһиттэн мин баар буоллаҕым дии, Инстаграм нөҥүө, оттон уонна бары даҕаны оннук буолуо. Уонна мин киирэрим саҕана соцсеть бу Инстаграм үчүгэйдик ВП-на игин суох үлэлиир буолан ол уонна оттон Инстаграмынан киирбитим, онно оттон Туйаара наһаа үчүгэйдик Инстаграмҥа ол ити кэпсиирин курдук Сочига сылдьан эрэ уһулар, бэйэтин уһулар, кэпсиир, маннык оҕону батыһаммын көрөммүн кэллэҕим дии. Оттон ити рассылка диэн баар эбит, ол рассылканы Инстаграмҥа уруок рассылка диэн баарынан араата ол онно реклама быһыытынан көрбүтүм буолуо бастаан, онно билигин былаан оттон туохха Оннук курдук рассылкалар ити билигин туохха көрдөхпүнэ ватсапка бааллар дии. Ватсапка кэллилэр биһи бу Success Together-быт туоҕаҥ туһунан уже рассылка бээһээ бүгүн иккини көрдүм мин ватсап группаҕа ыҥырыы оннук рассылканан эмиэ үлэлиэххэ сөп диэн соцсетьтэргэ ити ватсап группа арыйан бараннар онно ыҥыраннар киирэннэр үөрэтэннэр дии. Онтон мин буоллаҕына бэйэм хас да киһини бу WhatsApp статуһунан уонна ол группаларга ыытан рассылка, а то рассылканы төлөбүрдээх рассылка буолбатах эрээри группаҕа ыытаммын бу маны дьон баҕар интэриэһиргиэҕэ диэммин ыыппыппыт хас даҕаны партнердаахпын. Ону WhatsApp-ка статус таһаараммын бу Билигин саамай активнай партнерум Мария Элякова. Төһө да олох бу маннык соседтыы күрүө нөҥүө олорор да буоллар, оттон кини миигин статуһунан көрөн кэллэҕэ дии. Бу статуска көрөн тугу кэпсиирий, тугу хайыырый диэн интэриэһиргээн көрөн. Ол иһин оттон интернет-предприниматель буоларбыт быһыытынан соцсетьтэргэ үлэлии үөрэниэхтээхпит диэн. Оттон билигин саамай Ити продвигайданар уонна түргэнник туох подпискаланар уонна аан дойдуга көрүллэр диэн ТикТок дии. Reels, ТикТок, Reelска уһуллуннаххына ТикТокка оттон бэйэбэр хотя олох сатыы иликпин дуу, хайдах дуу, тугун эрэ настройкатын сыыһабын дуу, подписчигым олох аҕыйах, ону бастакы оттон туохтарбар роликтарбар хэштег диэн туттубатахпын быһыылаах дии саныыбын, онуттан бу хэштегтэри туруоран биэрдэххинэ ТикТокка холобура бэлэм роликтары да ууран бараҥҥын ол туохха хэштегтэри ити success together, Шоура эҥин диэн Академия успех вместе эҥин диэн бары билэр туохтарбытын оттон хэштегтэри уурдахпытына түргэнник подпискаланаллар эбит диэммин хайыыбын, ото арааһа оннук быһыылаах дии саныыбын, гынан баран ТикТокка мин олох сүүскэ тиэрдэ иликпин. Когда как Маша Мария Лякова тыһыынча уже подписчиктаах, оннук оннук оттон кимиэхэ эрэ туох эрэ хатанар, кимиэхэ эрэ туох эрэ хатанар хатаммат буоллаҕа дии. Оннуктан өссө үлэлиэххэ наада. Оннук уонна видеороликтары ити уһула-уһула ыытыахха наада. Били дьон хараҕын быраҕар гына рилстарга үчүгэй музыка баар буолуон наада дьону тардар дии. Оннуттан ити уоттаах-өстөөх билигин дьоннор сразу көрө охсоннор. Онуттан ТикТокка ити наһаа уһуну хайыырга эмиэ сыыһа диэбиттэрэ. Били уһуну дьоннор көрө барбаттар, оччоҕуна эн подписчиктарын оҕуруот көҕүрүүллэр диэн. Онуттан түргэн-түргэн роликтар буоллахтарына били дьоннор көрө охсон бараннар ону интэриэһиргээтэхтэринэ киирэллэр, интэриэһиргээбэтэхтэринэ уже киирбэттэр буоллаҕа дии. Ол түргэн соҕус буолуохтаах били көстөр соҕус туохтаах сырдык эҥин киһи хараҕын хайыыр киһи хараҕа хатанар түргэн соҕус музыкалаах эҥин буоллаҕына диэн хайыыллар. Ону онтон билигин буоллаҕына Мария Иляковаҕа ТикТок туһунан кэпсиигин да Маш? Наһаа чэ үтүө киэһэнэн. Мин ТикТокка буоллаҕына соторутааҕыта кэлбитим. Ити эмиэ ханнык эрэ марафоҥҥа Николай Турышев били рекомендациялаабыта. Домашнее задание курдук ТикТок обновленный Россияҕа туох дии ТикТок заблокированный дии. Ону кини буоллаҕына модифицированнай саҥа ТикТок ыыппыта. Онно эргэ ТикТоккутун удаляйдаан бараҥҥыт манан киирэҥҥит үлэлээн диэн. Ону оттон мин ТикТогум вообще да суох этэ. Ону кэнники көрөн киирбитим, онтон онно киирэн бараммын ким Ольга Ольга Миледина аха туох ыыппыта, уруок ыыппыта ТикТокка как работать как работать в ТикТоке диэн быһалаах этэ. Дьэ ол ону бастаан көрбүтүм, онтон ТикТокка киирэн бараммын чэ аан бастаан хаама главнайа туоххун аватаркаҕын оҥостоҕун, онно буоллаҕына дьэ ытык уһул ордубаккын буоллаа дии, син биир бэйэҥ сирэйгин көрөн кэлэллэр, ону бэйэҥ сирэй туоххун арыый пристройунай оһоҕос туох туох дииллэрий бэйэҥ хаачыстыбаҕын туруораҕын, онтон буоллаҕына дьэ видеолары уонна туохтары туох этэй хаартыскалары онно бэйэтэ үчүгэй баайы туохтаах маннык аллараа плюс баттаан киирэҕин уонна киирэн бараҥҥын ол же платформаҕа бэйэтигэр даҕаны сразу устуоххун сөп эбэтэр темалар бэриллэллэр ону ол темаларыгар хаартыска туруордаххына бэйэтэ үчүгэй баайдык автоматически эмиэ таһаарар. Мин буолана билигин тыһыынча подписчиктаахпын уонна оттон саамай главнай быраабылата диэн тиктогу буоллаҕына били киһи гиэнин көрөҕүн дии ону хайаан да до конца көрүөххүн наада диэн лайктыаххын наада диэн уонна комментарий суруйуоххун наада диэн оччоҕуна эрэ кинилэр били туох рекомендацияҕа таххаллар уонна бэйэ-бэйэбитигэр бу туохтар партнердар оннук гыныахпытын наада диэн Оччоҕуна били элбэх киһи көрөр буолаа дии. Уонна ТикТок алгоритма диэн хайыыр эбит. Бастаан 10 киһиэхэ ыытар эбит эн видиккин. Ону ол 10 киһи хайдах реакциялыырыттан эйигин төһө эрэ лайктыыр дуу, эйиэхэ коммент туруорар дуу диэн көрөр эбит. Онтон 100 киһиэхэ быраҕар. Ол 10 киһини ааспыкка кэннэ 100 киһиэхэ быраҕар. Онтон дьэ ол 100 киһигин аастаххына тыһыынчаҕа маннык ыытар эбит. Чэнник алгоритмнаах эбит. Ол иһин буоллаҕына хайаан даҕаны бэйэ-бэйэҕитигэр лайктаһын, бэйэ-бэйэҕитигэр комменнаһын уонна олох самое главное до конца көрүөххүтүн наада диэн диир. Уонна оттон мин ноутбуктан көрдөрүөх буолбутум эмиэ хайаабата оттон туох ыытыаҕым ол Миледина туоҕун видео видеотын ыытыаҕым уонна кимиэхэ тикток суох буоллаҕына ол Турышев ыыппыт эмиэ туоҕун Николай Турышев ыыппыт ссылкатын эмиэ ыытыаҕым ол онон киллэрэн көрөөрүн уонна оттон туох диэн тиктокка буоллаҕына эмиэ бэйэлэрэ быраабылалардаах тоҕо этэгин атын музыканы туруордаххына холобура авторскай правалаах игин диэн эмиэ звуккун удалайдаан кэбиһиэхтэрин сөп эбэтэр бу. Омуктуу били музыканы туруордаххына үксүн ис хоһоонун эҥин билбэт буоллахпытына эмиэ соччото суох курдук буолар. Ол иһин музыканы эрдэттэн бэйэн талыныаххын наада уонна элбэх били хаартыска, видео соответствующай оттон баар буолуохтаах буоллаа дии. Уну атын киһи гиэнин желательно били ыларын наһаа сөбүлээбэттэр эбэтэр хайаан даҕаны били бу киһиттэн ыллым игин диэн хайыаххын наада уонна видеоҕа хаартыскаҕа суруйаҕын дии реклама ол ону били сурук суруйабыт дии ол сурукпутун биһиэнэ обязательно кыһыл эбэтэр маҕан фоннаах тоҕо диэтигин киһи хараҕар түргэнник быраҕаллар гына оннук ууруохха наада диэн уонна эти кылгаһы устабыт диэн буолла дии Лариса эппитин курдук. Уонна тугу этиэхтээтибиний? Диэн ээ уонна күҥҥэ хайаан даҕаны ол биирдэ киирдим эрэ бүтэн хаалабын диэн буолбатах. Күҥҥэ хотя бы биирдии тугу таһааран иһиэххин наада диэн эбит. Хайаан да таһаарыахтааххын. Бииртэн аҕыйаҕа суох диэн. Оччоҕуна биирдэ эйигин элбэх киһи көрөр уонна сүтэн хаалбат буоллаҕын дии. Ити курдук уонна тугу этиэхтээхпиний? Ээ уонна ити куһаҕан чэ ол биһиэхэ оннук суох гынан баран иһин биир этэр буоллаҕым дии, били табахтаах, арыгылаах туохтары олох утараллар, итинник киллэрдин эрэ олох араас блокировкалаан кэбиһэр, онтон предупреждение биэрэр. Ону эн били оннуктаах таххыбатаххына даҕаны оннукка майгыннатар тугу эрэ оннук диэннэр бэйэлэрэ предупреждение биэрэллэр. Биирдэ иккитэ биэрэллэр, эн онтон эн теневой бааҥҥа баран хаалаҕын. Теневой баан диэн буоллаҕына, эн вроде бы баар курдуккун, ол гынан баран эйиэхэ подписканы биллибэт, эйиэхэ комментарий кэлбэт, эбэтэр буоллаҕына эн туохха таххыбаккын. Рекомендацияҕа эн таххыбат, ханна да көстүбэт буолан хаалаҕын, эйин били дьон көрөрө көстөр бата холобура хас эрэ киһи көрдө диэн. Ол оннукка эн күҥҥэ биир икки эрэ киһи көрөр буолан хаалар эбит. Дьэ ол теневой баан диэн 24 чаастан үөһэ дьэ оннук хайдах туохтааххынан баҕалаах аһыллара уонна инник диэн уонна тугу этиэхпиний оннуттан кутамакоттан киирэн хаһаҕыт барытын онно сурулла сылдьар барыта нууччалыы тугу баҕарар онно бэйэн таһаарыаххын баҕарбат буоллаххына били кыбыстар игин буоллаххына онно черновик диэн эмиэ баар ону черновикка таһааран бараҥҥын үчүгэйдик барытын оҥорон бараҥҥын таһаарыахпын сөп буоллаа дии. Ону биирдэ таһаардын эрэ иһин биир таһаараҕын. Ону туох да куттала суох ону киирэҥҥит үлэлээн эти основной масса диэбиккэ дылы эти туох этэ тиктоктан кэлэллэр эбит дьоннор. Ити туохтарбыт менеджердарбыт даҕаны наставникпыт да этэринэн элбэх киһи тиктогу көрөр диэн, онно тиктоктан элбэх киһи кэлэр диэн. Онон оттон тускутугар туһанын, үлэлээн бары бииргэ буолуоххайын ыҥырабын. Мин ыйытабын, Маша. Мария ыйытабын. Мин буллаҕына урут били тиктоктаах тиктоктаах этим буоллаҕа дии. Ол иһин били электронный почтабын игин хоруйдахпына били уже баар курдук хайыыр, ылыммат. Аны туран нырык элбэх подписчиктаахпын, только тугу да хатаан таһаарбаппын. Били российскай аккауннаахпын баҕалаах, видимо. Аха, ону буоллаҕына ити тиктогу эргэ тиктогу удаляйдыгын диэн дии. Уонна ити хаҥа ол модифицированнай тиктогу киллэрэргэр эн Дойдугар Россия диэни олох туруорбаккын. Урут уруккубут буолла ээ урук ким Казахстан иһин диэни туруорун диир дии. Ити туоххуттан эмэ Электроннай тутулуктаах буолуо. почта эмиэ Үлэлээбэт көрдүүр буолан да. хаалар. Соны атын электроннай почта көр атын электроннай почта суруйуохпун наада дуу, хайдах дуу. Оттон Или бэйэм дааппын суруйдахпына сирэр, били хаста да киирэ сылдьыбыппын быһалаах российскай аккауннаах ыалай үстэ тутуо. Оттон онтукаҕын удаляйдаан бараҥҥын ити хаҥа тугунан киирэн көрөөрө. Таһаҕас сылга Атын ыытыан тугунан. дии, онон оттон Хаҥа боруобалаан. туоҕу ыытыаҕым аһа. Дьиҥ-дьиҥэр урукку аккауннарбар ынырык элбэх подписчиктаахпын. Ити Тоҕо буоллаҕына уже киирэллэр тугу да блокировкаламмыттар таһаарбаппын уонна үлэлээбэттэр буолуо дии. подписчик бөҕөлөөхпүн. Аҕыйах икки икки дуу, үс дуу видеолаахпын онно дьиҥинэн. Аха, инник эмиэ буолар. Олох кураанах туохтар эмиэ подписка баа хомуйбут буолаллар. Ол үс Инник эмиэ буолар. хомуйбуттар аҕай. Аха. Инник эмиэ Дьэ, буолар аха. махтал. Дьэ. Уонна Сыананы бүттүбүт да? таһаарбакка сыаналаах тугу уонна сыаналаах тугу Ааһа, таһаардахха сыаналаах ааһа, оннук продукцияны сыаналааҕы таһаарбаккыт. Уонна наһаа элбэх били мин бастаан хайыыр этим, били иншоттан, капкаттан барытыттан ылам, били мунньа-мунньам ээ били биир видеоны чэ капкакка оҥоробун, ол же видеобун иншотка оҥоробун уонна онкобун били саппакка эрэ таһаарар эбиппин. Ол оннугу эмиэ сөбүлээбэттэр эбит. Ол иһин буола били. Быһар этибит дии, капкаат оҥорон бараммыт кэннин. Ол оннук көстүбэт иһин гына оҥоруохха сөп эбит. Дьэ оннук оҥорон баран ыытыахха эбит. Оттон а так олох основной туох били сөбүлүүр туохтар тиктокка бэйэтигэр оҥороҕун диэн. Онно эмиэ туох баар били авто ким эрэ диэн баар этэ. Тикток бэйэтэ оҥорон таһаарар дьэ. Оннук. Онно ки вопрос суох дии. Дьэ. Дьэ, Машаҕа махтал. Спасибо. Онтон булаана видеоролик уһуларга ити ким Надежда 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 бааргын дии Надежда. Браво бары. Так, мин буоллаҕына бу видеобын ыыттым диэти видеоролик оҥорорбун. Уонна бу көрдөрөрүн да бары бары туохха дьууппут дии туохха этэй марафоҥҥа. Онон бу маннык CapCut диэн приложениены бары скачивайдаабыт буолуохтаахпыт дии. Мин көрдөхпүнэ биһиги бэйэбит эрэ манна буккуллубаппыла марафоммуту. Онон бу CapCut приложениенан оҥорорго бу видео устан ыыттым. Ону били кэнникигэр иһин биир концовкабытын CapCut приложение туоҕун быһабыт обязательно. Уонна баран эффектарын иин туруорары бары сатыыр этибит дии. Так, маны Ити ролига киирэн көрүөххүт буолла дии. Онно буоллаҕына бу приложениебытын астахпытына бу новый проект диэн таххараан бастаан, ону бу маны баттаан бараммыт итиннэ галереяттан хаартыскаларбытын туруоран биэрэбит. Ону видео диэн таххар уонна фото диэн таххар. Ону фото диэнтэн ылан бараммыт бу хаартыскаларбытын ылан уган бараммыт видео оҥоробут. Онтон холобура бу маннык добавить диибит. Кылгас ролик оҥорор буоллахпына биир да хаартысканан оҥоруохпутун иһин бу манна аллараа өттүтүгэр бу манна инструменнардаах. Бу инструменнарынан барытын киллэрэммит оҥоробут. А так киһи барытын баттаан Кнопкалары барытын баттаан көрүөххэ наада, ким даҕаны манна эйигин телефоҥҥуттан таххан охтубат. Онон методом тыка бары үөрэммиппит. Мин буоллаҕына вообще ким даҕаны миэхэ үөрэппэт этэ, оҕолорум иин. Аны бу хата Академия успех вместе кэлэммин благотворительно лидердарбыт Туйаара, Николай Турушев, ити Ольга Миледина наһаа үчүгэйдик тиктокка үөрэппитэ. Бу Капкаты Николай үчүгэйдик үөрэппитэ эмиэ марафоҥҥа. Онтон хатыыр буоламмын ол иннигэр оҕобун көрдөһөр этим постоянно. Онон билигин былаанан бэйэм манна звук киин туруорарга үөрэнэн бараммын олох хакер курдук сананабын бэйэм. А так ити ролиги көрөөрүҥ, если туох боппуруостаах буоллаххытына группаҕа манна чатка суруйаарыҥ, эппиэттиэҕим, бу манна хатаан көрдөрөн оҥорбот эбиппин һэ. Ото маннык оҥорон баран аҕыйах мүнүүтэлээх туоҕу эй сөкүүндэлээҕи таһаарарга тиктокка түргэнник көрөллөр дии. Онно эфиэгэ иин туруоран биэрэргэ биэрдэххинэ онно үчүгэй выгодный туохтук таххар баҕалаах роликтарыҥ. Онон бары киирэн үөрэниҥ, барытын самое главное телефоҥҥутугар приложение качайдаатаххытынан методом тыка да үөрэниэххитин иһин. Маша ити аҕыйах бириэмэ иһигэр тыһыынча подпискалаах подписчиктаммыт буоллаҕынан эмиэ итинник методом тыка үөрэнним диирдэ. Манна Ольга Миледина уруогуттан. Мин эмиэ бириэмэм кырыымчык буолан олох хаһан эмит олороммун оҥоробун ити видеороликтары. Бу үөрэтэргэр марафоҥҥа роликта уһул диэбитин бэҕэһээ уста сатаабытым, онно бүгүн бу үлэбиттэн кэлэн бараммын бириэмэлэммиччэ оҥордум ото обязательствобын толордум. Чэ киирэн көрөөрүҥ, туох боппуруостаах буоллаххытына биэрээрин, эппиэттиэҕим. Надеждаҕа махтал. Аха. Итиннэ эмиэ кырдьык бириэмэ наада. Олорон оҥорорго, хайыырга, видео уһуларга, толкуйдуурга эмиэ бириэмэ наада. Ону үлэлии сылдьар дьоҥҥо бээһээ ол Надеждаҕа хассын соцсети туһунан кэпсиэхпит, оннуттан видеота баһаалыста уһулаҥҥын маннык хайдах хаҥа хаҕылааччылар көрүөхтэрэ этэ диэммин көрдөспүтүм. Ону көрдөһүүбүн наһаа үчүгэйдик ылынаннар Мариялаах Надежда көмө буолбуккутугар махтал. Оттон Туйаара тугу эмэ этэрдээххин дуу, Туйаара? Наһаа үчүгэйдик истэн бараммын, астынаалан бараммын олоробун. Били куруук этэрим курдук да, оҕом тугу эрэ сатаатаҕына киһи наһаа үөрэр дии. Ол курдук, оҕолорум бэйэтэ бэйэлэрэ дьоннору үөрэтэр дьон буолбуттар диэн олоробун. Аһа, оттон уонна Марияттан хата рекомендация бөҕөтүн ыллым ТикТокка. Сорохторун билбэт эппин вообще ТикТок. Онон махтал. Это главное действовать была дии. Главное действовать, делать. Оччоҕуна булаана биирдэ били мэйиигэр нейроннар олороннор элбээннэр диэбит курдук бииртэн биир оҥорон иһэх буоллаа дии. Мин хаамай тугу этиэхпин баарым систематически били оҥорбоппут чибиһи тиктокка Тимаша эттэ дии күн күн аайы биирдии хотя бы диэн. Оннук гыннахха олох начаас түргэн баҕайытык тыһыынча буолар. Аһа, ТикТокка подписчик. Онтон дьэ уже уустугурар быһыылаах эп. Онон буоллаҕына, аны тыһыынча подписчигы ыллахпытына стрим диэн прямой эфир баар дьэ. Ити Жанар Мусина стримынан олох олорор. Күн аайы ыытабын диир. Күн аайы прямой эфир ТикТокка ыытабын. Аһа, ол иһин онон тахсабын диир, эн эмиэ онон туһан диир, ону улаан как всегда ол биһи тылбыт-өспүт диэбит курдуктар. Ити дьиҥэр эмиэ бедное мышлениебыт ограничениета, убеждениета мэһэйдиир. Наһаа испэр баҕарабын, тиктокка стрим ыытыахпын баҕарабын. А, то посмотрим. А, уонна уопсайынан ити прямой эфирга мин олох били инстаграмҥа собак усиевшая буоллаҕым дии, ол иһин буоллаҕына Прямой эфир наһаа үлэлиир, итиннэ эмиэ олох туһаныаххытын наада. Наһаа үлэлиир, мин прямой эфирбиттэн холобура элбэх киһи кэлбитэ. Уонна буоллаҕына уусунан самое главное уонна бэйэҕит хайдах бааргытынан көстүөххүтүн наада. Аһа, били Кыбыстабыт иһин дии, чэ тугум эрэ хайдах эрэ туох эрэ тииһим-уоһум иһин диэбит курдук сибиэнэ дьиэбит-уоппут, чэ фоммут, оннукпут, манныкпыт, таҥаспыт-саппыт иһин диэбит курдук. Но самое главное дьиҥнээхтии олох, дьиҥнээхтии бэйэҕинэн көстөргүн аудиториян артык чувствуйдуур. Онтон бу били сымыйа туох эрэ били наһаа вылизанные, слишком вылизанные инстаграмные страницы бааллар батта дии. Исинниккэ игин оттон билбэтим тардыһаллара булуо сорох дьоннор не знаю. Мин булаам хабыра төһөнөн дьиҥнээхтик көстөр оччонон бу киһиэхэ доверяйдыы ханаам кэлэр диэбит курдук. Аһаа, миэхэ оннук санаа кэлэр. Лично бэйэбин этэбин. Ол иһин буоллаҕына бэйэм эмиэ оннук көстөбүн Уонна ол вылизаннай буоларга да бириэмэ наада этэ да. Бытта сүрэх наада диэн эмиэ дьи аһа ол хаһан тииһим-уоһум көнөн, кырааскаланан, таймаланан, таҥнан симэнэн тахсыахпар диэри диэбит курдук ким бүтэр ини диэбит курдук да. Ол иһин ыл даҕаны оттон наһаа ол дьаабы да буоллар хайдах бааргынан оттон көстөрүн Ордук курдук дии саныыбын мин эмиэ. Ити личный бренд диэни олох уонна үөрэтиэххитин наада личный бренд. Туох бу холобура Туяра Жиркованы подписчиктара с чем связывают? Сразу оннук ассоциация кэлиэхтээх. Бу кини дэриэбинэҕэ олорор, туора интернет үлэлээх эйин диэбит курдук понятие баар баар буолуохтаах билигин мин подписчиктарбар холобура да ол мин уратым ол мин дьиҥнээх личнэй туоҕум били этэргэ дылы имидж дэнэр дуу туох дэнэр дуу да итинник курдук хас биирдии киһи личнэй бу брендин олох үлэлэтиэн наада. Ааккытын ааккытын эһи ааккытын дьон билиэхтээхтэр уонна истээт да сразу эһигини ассоциация үөскүөхтээх олох молниеносно. Аа, кини да, эйин диэбит курдук инник баар буолуохтаах. Ол иһин страницаҕытыгар иһи бэйэҕит олоххутуттан эмиэ барытын да буолбатар да, бэйэҕит олоххутуттан, бэйэҕит бу сыаннастаргытыттан, бу эһиги туох хоббилааххытый, туох өйдөбүллээххитий, холобура, мин олоҥхонон туохтаахпын, интэриэстээхпин эмиэ холобура эмиэ билэҕит батта дии, педагог иҥин диэн хайдах олоҕум хайдах баарынан Көрдөрөн баттаата. Последнее время оҕолорбун көрдөрөрбүн хайаатым, арыйча туохтаатым, туттунар эбиппин итинтэн. Эп киһи усунан элбэх киһини кытта алтыстаххына, алтыстаххына били арааһынай энергиялар Энергия иһин хайдах хамсыырын иһин өйдөөх курдук буолар элбэх киһигит. Ол иһин буоллаҕына ити өттүнэн эмиэ оҕолорбун холобура наһаа маннык таһаар да таһаар буолбаппын. Просто бэйэм үлэбин, академиябын уонна бэйэм интэриэстэрбинэн тахсабын да. Уонна ити аан бастаан Инстаграмҥа оттон маннык рекомендация бөҕө биэрбиттэригэр күҥҥэ биир тугу таһаар диэбиттэрэ. Күҥҥэ биир пост туох эрэ Да, ону мин олох бэйэбэр обязательство ылыммытым, мин күҥҥэ иккитэ таһаарыахтаахпын диэн. Сарсыарда киэһэ, сарсыарда киэһэ, сарсыарда киэһэ олох бирээмэ олох маннык күнү быһа толкуйбай бу киэһэ тугу таһаарабыный, сарсыарда тугу таһаарабыный, олох били бирээмэ эрдэттэн текст суруйан иин диэн курдук алдьархай этим антыым. Антыым көмөлөстө, Аһаа, көмөлөстө. Оттон ол супер-пупер блогербын иһин диэбэппин гынан баран, оттон нормально для меня бэйэбэр сөп. Уонна хайдах баарынан көстөрүм аһаа, ол, ол хайыыр быһыылаах. Уонна били мин подписчиктарым постоянный подписчиктарым холобура билэллэр, мин даже хоппуоска хастыы олорон тахсабын да балык Это тоже моя били фишка диэбит курдук буолан таҕыста бүтэһигэ. Это было из-за того, что времени не хватало эптэ. Дьоммун кытта кэпсэтэрбэр элбэх информация биэрэ охсуохпун наада буолла. Уонна интерес тардыахпын наада. Мин, мин тугунан интерес тардыахпын дьиэҕэ олорор киһи. Тугунан интерес тардыахпын. Мин ол наһаа үчүгэйдик иистэммэппин, туора оҕуруо тигин хайаабаппын, тугу эрэ сатаан оҥорбоппун, рукоделие иһин диэн миэхэ немецкэй киһи вообще. Ол иһин ойон тура-тура ол балыкпын эрэ ыраастыыбын диэбит курдуктан холобура. Ну это тоже бренд буолан таҕыста бүтэһигэр. Ол иһин хайдах бааргытынан олох кыыстыбакка тахсы тахсын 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 тахсын. Агафья Федосеева миэхэ интернеттэн кэлбитэ, Наталья Андреева миэхэ интернеттэн кэлбитэ, Халгаева Лариса миэхэ интернеттэн кэлбитэ. Ким интернеттэн кэлбит өссө ким Балата бааллар аҕай буоллаҕа. Татьяна Кирилловна интернеттэн кэлбитэ. Бааллар аҕай. Зоя Юрьевна. Так, өссө кимнээх баалларый? Чэ итинник. Өссө да бааллар, билигин даҕаны бааллар холобура да. А так дии эмискэччи толкуйдаан курдахпына оннук. Ити ким Горнай кимнээх эмиэ мытаахтар эмиэ интернеттэн миэхэ кэлбиттэрэ холобура. Да обычные потребители бөҕөтө бааллар. Барыта интернеттэн ээ. Мин ол аймахтары миигин ол туох балтыларым онно дьиҥэр ынырык халыҥ аймахпыт уонна ити биир холобура онон да кыһалҕалаах буолан Гуля баар. Бүттэ уонна. Дьэ, дьэ, дьэ ол потребителлээн эрэллэр. И то олох дьэ олох дьэ ойдон быстан хаччыбыт суох дьэ ытаан суҥаан диэбит курдук. Аһа. Онон эһиги ол чугас окружениеҕытыттан маннык наоборот кинилэр наоборот наһаа ыарахаттар. Бу интернети нөҥүө билсибит дьоннору наоборот наһаа хайдах эрэ түргэнник ылыналлар, түргэнник өйдүүллэр иҥин диэбит курдук. Онон олох интернети баһылаан, туттун, үөрэннин, сүрэҕэлдьээмэн, бэйэҕитигэр ол мин курдук обязательство ылан кэбиһин олох күҥҥэ иккитэ таһаарабын, күҥҥэ биирдэ таһаарабын, обязательно таһаарабын диэн. Да, Андрей Артурович эмиэ этэр дии, личностькытын эмиэ көрдөрүҥ диэн. Эһи страницаҕытын арыйан баран ырыынак курдук. Омега, Витабрейн, туох эрэ ким да атыылыыра да биллибэт, кто это такой, бу, бу кимий, холобура, Лариса Халгаева кимий, тугуй, дьонно билбэттэр. Эһиэхэ э, бэйэҕит курдук иһин дьоннор холбонуохтара булаа. Мин били маннык анализтаан көрдөхпүнэ миэхэ элбэх оҕолоох ийэлэр наһаа элбэхтэр бэйэм курдук. Да, миэхэ педагогтар наһаа элбэхтэр бэйэм курдук, тыаҕа олорооччулар наһаа элбэхтэр бэйэм курдук. Онон иһин биир эһиэхэ бэйэҕит дьоҥҥут син биир кэлиэхтэрэ. Вот. Аны булаана хаайыттан куттаныахха наада. Били арыычча подписчигын элбээн, элбэх киһи көрөр буоллаҕына, оннук манныкча суруйааччылар игин бааллар, онно вообще наадыйымыахха наада. Вот, уонна өссө туох рекомендациялаахпына мин бэйэм опыппыттан. Так, ити ТикТокка буоллаҕына тугу бэйэтин камератынан устары сөбүлүүр эбит дии санаатым. Аһаа, ити InShot, оннук маннык CapCut атын постороннее приложение киэнин соччо сөбүлээбэттэр баһылаах диэн чувствуйдаатым. Так, то, конечно, нууччалыы тахсыахпытын наада ТикТокка. Так, уонна туох рекомендациялаахпыный социальнай сетьтэргэ? Туох боппуруос баарай эһиэхэ социальнай сетьтэргэ? Куруут этэбин дии, олор бэйэҕитинэн буоллун диэммин. Бэйэҕитинэн буолун, бэйэҕитинэн буолун. Аа, прямой эфир олор нэдиэлэҕэ биирдэ ханна эрэ ыытын олох. Ити мин опыппын туһанан баһаалыста. Биһи ол обычный сетевой курдук сиринэн иһин буолла ол хастыы эмит ыйынан дьиэбиттэн таххар кыахпыт суох эбиһиэхэ. Биһи буоллаҕына интернетинэн эрэ үлэлиир кыахтаахпыт. Ол иһин буоллаҕына ити прямой эфир наһаа наадалаах, наһаа туһалаах. Бэйэн даҕаны били саҥараргар даҕаны, хайыыргар даҕаны школа да буоларыгар онно да наада, бартыгар туһалаах прямой эфир. Уонна наһаа үчүгэй сохраняйся буолан хаалара үчүгэйэ. Дьон боппуруос биэрдэ даҕаны сразу Оттугун лаҥҥын ыытааһаҕын, үлэҕин отто чэпчэтэр. YouTube каналларынын обязательно там Reels оннугар онно шоу диэннэр баалар кыракый кылгас роликтар иһин. Итинниктэр иһин били результат ыйыттылар хайаатылар. Ааспыт холобура Фуилгив туһунан ыйыппыттара. Элбэх баайы боппуруос кэлбитэ. Атын иҥэн-тоҥон диэбит курдук да ыйыталаһан киирэн барбыттарыгар холобура урукку роликтарбын ыыталааммын онон быыһаммытым диэбит курдук. Онно эффективное использование времени эмиэ эйиэхэ оннук материал баар буолла ол аныгыта маны көр, маны көр, маны көр, маны көр. Онон барытын ол материалы барытын мунньан иһин так уонна ити результат үллэстэр дьоннордоохпут дии. Ону туохтарын номердарын, ааттарын көрдөрүмүөхпүтүн наада. Ити группаҕа кэлэр текстэр иһин бааллар дии. Аһа, итини олох өйдүөхтүн наада ну, били эмиэ врачебная тайна диэбит курдук этика диэн иһин биир баар буоллаҕа диэн. А так былааным бу партнер быһыытынан үлэлии сылдьар, активно үлэлии сылдьар дьоннор наоборот продвигайдаан кинилэри наоборот көрдөрө сатыахха наада. Холобура мин Ларисалааҕы угабын, олох ааттарын-суолларын барытын көрдөрөн тураммын. Да, дьон хараҕар бу Халгаева Лариса элбэхтик көстүөн наада. Халгаева Лариса, Халгаева Лариса, Халгаева Лариса диэн курдук. Аһаа, мин холобура көмөлөһөр санааттан эһигини таһаарабын. Бу марафон ыытта Халгаева Лариса. Халгаева Лариса маннык дьиэтэ, инник дьиэтэ, индиэбит курдук туох көмөлөһөр санааттан таһаарабын. Элбэх на слуху сылдьаллар, но холобура биирдэ эмит эһиэхэ тиийэн кэлиэхтэрин сөп буоллаҕа Онно киһин диэн мотивтаахпын, ол иһин буоллаҕына страницаҕыт, ол социальнай сеттэргит игин эмиэ толору буолуохтарын наада. Халгаева Ларисаны интэриэһиргээннэр дьэ мин страницабыттан тиийиэхтэрэ, атаам кураанах диэбит курдук да. Оччоҕуна сразу интэриэстэр бүтэ хаалыа. Ол иһин олох барыта маннык эһиги бу Академия успех вместе уже экспертара буолан олороҕут. Онно эһиги Академия успех вместе хайдах курдук тугу гыммыккытын, туох анаалааххытын, туох туохтааххытын барыта онно страницаҕа тобус толору шагура страницаҕа Академия, продукция, результат, ол бэһиэл бэйэҕит барыта олох маннык көстөн олорор буолуохтаах. Наталья Андреева диэн хоруйуом. Ким эрэ упоминание оҥорооччугун бытта. Аһаа, онно Наталья Андрееваны баттыахтара, холобура да, а вдруг Покровскай киһитэ баттыа дии. Ол иһин страницаҕа барыта туох буолуохтаах. Кстати, мин Инстаграм өттүттэн этэбин. Һэ, гынан Инстаграм билигин оттон урукку курдук буолбатах, конечно. Но все-таки какой-то процент иһин биир, а вдруг үлэлиэн сөп буоллаҕа дии. Уонна били эрэнэр дьоммун иҥин инник гына сатыыбын холобура бу академияҕа баар кыһаллар үлэлиир хайда сатыыр иҥин дьоннорбун таһаара сатыыбын дии аһа эрэнэр дьоммун вот онтон эрэлбин түһэн биэрбэккэ диэн баҕарабын дьиэм курдук киһи чэ ыраатан эрэр эмиэ. Тохтообоору гынна. Чэ, вопрос баар буолуох, баар буоллаҕына суруйаары эппиэттиэ. Махтаныаххайын Туйаараҕа аһаа элбэх баайы ити сүбэ бөҕөтүн истэбит. Оттон ити системность диэн хайаан да баар буолуохтаах диэн дии Андрей Артурович бэйэтэ ирдиирин курдук академияҕа киирии системность, үлэлиир системность ити соцсетьтэргэ системность иһин олох системность диэн хайаан да баар буолуохтаах дии. Ол ону тутуһуохпутун наада, оччоҕуна били системноска бэйэбит үөрэннэхпитинэ, бэйэбитин бэйэбитин кыайан бэйэбит үөрэннэхпитинэ итинниккэ тиийэбит буоллаҕа дии. Оннук. Оттон бүгүн былааннаабыппыт курдук ити соцсетьтэр онно бүттэ. Оттон бу регистрацияҕа туох эмэ боппуруостар баар буоллахтарына бэлэмнэнээрин диэбиппит. Онуттан Кэнниктэн көрөр дьоннор элбэхтэр, холобура, бу марафоммутугар киирэннэр иһин биир бу запись ыыттахпына, киирэннэр көрөн бараннар ыйытар дьоннор бааллар, ыйыталлар. Онтон личкаҕа тахханнар да ыйыталлара үчүгэй, уже оттон көрөллөр, хайыыллар, интэриэһиргииллэр буоллаҕа дии. Ол үчүгэй. Онуттан билигин запись буолбут буоллаҕына, YouTube каналга угуоҕум. Оттон мээнэ тугу эмиэ бу записьтаммыт итиннэ эмиэ ким наадыйар ылаҥҥыт туттаарын ыытыламмын ыытыаҕым. Махтанабын бары кыттыбыттарга, хасын бүтэһик күммүтүгэр, оттон бу Тааттаҕа баал Дария, Агафья, Мария уонна мин буоламмыт көрсүөхпүт уонна онтон бүтэһик күммүтүгэр марафоммутун түмүктүөхпүт. Таал Лариса, ити регистрацияҕа тиэмэ тэмин курдук дьаабыламмыт дьоннор баар буоллахтарына, ити туох телефон браузера туох эбит, сорохтор киэнэ поддерживайдаабат эбит. Ол иһиттэн мин холобура ити Chrome браузерыгар хайаабытым. Киирэн регистрацияламмыппар, оттон барыта тахсыбыта, үчүгэй баайдык барбыта. А так мин толоробун толоробун, били күөх кнопкабын баттыыбын, туох да барбат да кэлбэт да инньэн да кэннин да хамсаабат. Ол иһин браузердарын холобура хайыахтарын наада. Атын браузерга гыннахтарына да табыллар диэн. Сүбэлээрин а вдруг кимиэхэ эмэ эмиэ мин курдук Махтал. Ити Агафья эмиэ хатаан көһөрбөккө барыта аҥаар өттүтүгэр баран хаалбыт диэн хайыыр эбит. Онуттан хассан көрсөн бараммыт. Итинник араһана нюанстарыттан көстөн, көстөн иһэллэр. Оттон бэйэбит даҕаны хаҥа үөрэнэ сатыыбыт, бэйэбит даҕаны хаҥа боруобалыы сатыыбыт буоллаҕа дии. Онуттан парфюммут бүттэҕинэ даҕаны бу чаатпытын хаалларыахпыт. Оннуттан сотору аны маҕаһыыммыт үлэлиэҕэ, хайыаҕа ол маҕаһыыҥҥа үлэлээтэхпитинэ эмиэ араһана итинник хамнаска таххыы, маҕаһыыҥҥа үлэлээһин игин. Оннуттан бэҕэһээ трениҥҥэ эппитигэр Андрей Артурович бары өйдөөн истибиккэ буолуо. Маҕаһыын аһыллыннаҕына маннык акция диэн суох буолуоҕа диэбитэ. Билигин хаамай жирнай акцияҕа олороҕут диир. Үс продукцияны хакаастыыгыт, иккини босхо ылаҕыт, өссө ити комбо диэҥҥэ день-ночь хакаастыыгыт, үс продукция хакаастыыгыт, иккини биир доставка төлүүгүт уонна икки продукцияны босхо ылаҕыт диэн итини өйдүөххүтүн наада. Онтон маҕаһыын аһыллыннаҕына урукку биэпиккэ үлэлии сылдьыбыппыт курдук пакеттар баар буолуохтарын сөп уонна биирдии устукаҕа биирдии доставка, биирдии продукцияҕа биирдии доставка диэн. Оннуттан инньэ диэн хайаарын, ону үчүгэй баайы лекция буолбута, оттон хотя быста-быста буоллар даҕаны элита үчүгэй баайдык продукциялары ыһырдаппыта уонна ити Т-98 муддьа кэтэһиллэн кэтэһиллэн таҕыста, онуттан биһиэхэ хаһаха иһигэр итинник элбэх ити улахан ыарыыга проблемалаах киһи наһаа элбэх ону бары кэтэһэн таххыбытыгар да бүгүҥҥүттэн уже заказ оҥоһуллар. Маарын эмиэ туохха группаҕа элбэх бай боппуруос кэлбитэ дии. Оннук дьэ барыгытыгар махтал. Уонна ити улахан тренинг өссө первого одиннадцатого диэн одиннадцатого первого ноября один одиннадцать диэҥҥэ улахан тренинги көһөрбүтэ. Онно эмиэ бары киирэн Андрей Артуровиһы истээрин. Махтанабын өссө төгүл. Уонна Хассын көрсүөххэ диэри.